la lune, à ma sœur Charlotte. Pleine lune qui fait les beaux minuits d'argent, glabre qu'aime le soir toute une pauvre gens, aux voyageuses taciturnes. Rôdant sur le grisaille immense des cités, pour, face à face, illuire aux songeurs attristés, le front à leurs vitraux nocturnes. L'une des parcs, des eaux, des fleurs, des chênes tors, donne une illusion d'air libre et de dehors à ceux qui pleurent la campagne. Viens, amante Parlotte au regard singulier, côte à côte et sans bruit, partager l'oreiller de ceux qui n'ont pas de compagne. Coiffe d'une couronne à flamboyant fleurons, un instant arrêté en ta fugue, les fronts des stériles chercheurs de gloire. Sois une allusion aux galettes des rois et la coupe de vin qui tremble dans les doigts de ceux qui n'ont mangé ni bois. Surgis dans ta pâleur de cap guillotiné, grimaçante d'horreur à l'œil halluciné de ceux qui rêvent de revanche. Veille du voile de noces issu de ta clarté, celles qui n'auront pas leur part de volupté et que tente la robe blanche. Jette aux vieilles beautés avides de butin, ici veuve, l'argent furtif et clandestin de tes tâches capricieuses. Brille pour les petits apeurés dans leur lit et dont les rideaux ont des bêtes plein leurs plis, comme font les bonnes veilleuses. Puis offre l'hostie alme et lumineuse à ceux qui gardèrent l'espoir de paradis fameux tout au fond de leur âme pie. Et lorsque, visitant ces veilleurs du désir, tu leur auras ainsi versé de ton plaisir, à même la ville assoupie. Ô lune, garde encore un rayon pour le toit, où les chats miaulent ouvrant, clairs comme toi, leurs yeux ronds vers ta plénitude, dans l'équilibre sûr de leurs pas de velours, te prennent à témoin de leur fol amour, et sanglotent leur lassitude.